La media according to one, so the cardon, Pajegla. Nelito Pini, Lapusona Muluko, catching room Nanko Katege, Litum, Ainger, Lapuson, Banke Dipok Bora, Nura Principal Model College Long, Lapuson, Odd Lang no Choklempi, Nankilang Red. It looked Ilitum, Carbiang long along Alangli, Lapuson, Boreng over sign and Choklempen, Alangli, Lapuson, misbehave Vanke, Ilitum, Croin A. At he non ke ili bong phanshot kalilo ili nong ili thang juno ke ili tum all karbiang long lo inuvet tha ke phoke stamik anong thang bangke radha college do koklo mate karbiang long do koklo la se la puson sona muni ta phan ke ili tum gitia ta hojo nang nei lapen aron atang ke ka la puson chelang le pin ben karbi te kang karbi lopu lailim ili bong phan justice palong vek nei bu bangke sarpi sarpu korte injir okol student bolam di chingrum perla thurlo nang apong ilitum bang khe lapuson ilitum han ot lang no nang chuklem pen ekilang red ke ilitum na chichak nang le na soka chichak joy ilitum compromise dun det tik posi ilitum hala puan non ge ilitum han e beri kak lo kidam tanga kes namrata kes no nogol rong supilong lapen sumila rong hangpia kes bongsodum non an pining kan tini sari bosor playing gadlo stamino ante ilitum justice long lelang lapilas lapuson na thak Akias bangke paduik bernang ni nasi kumane tangka suri sipen konane tangka la pujo enik choma ke claiming ri kado kabe karbiang anglong ke thik ding mana chuning ri lo athe ilitum nongno si gi juno lo ap ke paprang dun ji kali lo ilitum bangke nongno si ekeban pirong lo la pu ilitum kacha ilipunot prang paprang dun thek lo nasi non ilitum la puson or lang no chini lor pendal me ilitum e padunang le mithang saya ke chiklem re pu banganang ne lo lasta me amuluk anso si cipinang jelang anso si cepang tang tunang jelang justice long litik tak elitum ging tonang ni lapen kado kabe solang do karbiang long arat tumhan ana chuning rilo okol ladake nilitum kajironga munit det le lapuson ki thur pakni bokali nangli tum seta me nangli se angtong chipi dunon lapuson son dipok bora phange phasi pivek nei kalite lifetime in prison labangani tum demand lo kado kabita nilitum kaprek ladak student buji pupe nitum KSA appointment shot kali ladak muhila tumdo ili korte injir tum kan to kabe chetong pensil pini labana amuluk dolo kebang jilang tani tum asu ji song jilang justice song silong le bolote mogeli tum jat korong sitami thurnang kokpo lasi chuning rilo non ki japon bom Dr. Tuliram Hong sar phansitame anangli labangso angkhotona long nangli sitame kimisenji phan labangso case long nangli sitame cherap chito dum bobusi pulo lapen kaduk kabe karbiang long solang dora tum phansitame litum ainjir tum kiduk hektik lasi kaprek hain mesitame kachirap dunji phansi chuning rilo ardam